Nilson koçvat arşna vori yerpek naman anun çunesi. Nilson GTM'i haytararats anun da. Vor yerekor meka kiragrum kam vata khnam 30 tarin avela. Khazur nay karchi buchak. Sa vat khnamvats arsha. Sovats iranke vosh te arshna. La archi chagutsun u antil vichak an. Inch kap uni vor inke kuyra. Sa ashkerov a kuyr irank hokov en kuyr u amen inch. Arch khnamna vonts vor petk ra. Որը երկու անգամ է կերակրվում, միշտ շոգին մտնում կողանում է։ Հանդակը համապատասխանում է նորմերին, կրկնակի անգամ նորմերից մեծանում է։